Etnografía sonora de la memoria. El 11 de septiembre de 1973, las Fuerzas Armadas de Chile y Carabineros de Chile realizan un golpe de Estado para derrocar al presidente electo de la Unidad Popular, Salvador Allende Gossens. El Estadio Nacional y otros recintos a través de todo el país se habilitan como centros de reclusión y exterminio. Miles de personas son detenidas, torturadas, desaparecidas y asesinadas. Víctor Jara muere el 14 de septiembre después de intensas torturas. Miles de chilenos y chilenas llegan exiliados a México. Se funda la Casa de Chile en México, sede de una intensa actividad política. Se funda la Agrupación de Exprisioneros de Chile en México. Se funda la Asociación Salvador Allende Gossens, Asociación Civil. Se fundan grupos y conjuntos folclóricos de música y baile chilenos. Muchas familias se arraigan en México. La comunidad de exiliados residentes en México se reúne anualmente en los diversos actos, homenajes, fiestas, recuerdos, presentaciones que realiza la Asociación Salvador Allende Gossens. ¿Qué orienta a las personas organizadas en torno a símbolos representativos de la memoria que les vincula? Los actos, homenajes, conmemoraciones y recuerdos son un espacio en donde la memoria ejerce un poder fundamental. Los estudios de memoria cultural ofrecen una plataforma interdisciplinaria desde la cual se puede estudiar la relación del presente y el pasado en procesos socioculturales como el exilio. La memoria constituye un tipo de cuerpo, el cuerpo colaborativo. Este surge en los actos y su constitución depende de los procesos de territorialización de los cuerpos de las personas que participan en ellos. Las personas colaboran en la constitución de dicho cuerpo utilizando recursos sónicos como la música, la voz, la poesía, la narración y la danza, así como otros elementos que conforman una densidad semiótica que refuerza la constitución del cuerpo colaborativo en torno a la memoria. ¿Cómo suena la memoria?
El público también. Eso es lo que quería decir. Exactamente. Yo creo que primero hay que hacer un salud. Sí. Salud por Jorge. Salud por Jorge. Muchas veces te miraba desde el otro lado de la sala, tus ojos cerrados, escuchando la música. Esa música que tanto te gustaba, que te transportaba a lugares lejanos, al norte o al sur de Chile, o a los campos donde la uva madura en el parrón de la casa familiar. Te recordaré con esos ojos cerrados que viajaban. Cada célula tuya vibraba con un baile. Al entonar una canción, siempre estabas leyendo algo, siempre muy generoso. Siempre viendo el futuro con los pies en la tierra, en tu tierra, Jorgito. Esa tierra chilena que podíamos sentir cada vez que te veíamos bailar. Hoy es el Día de la Tierra, no es casualidad. Tierra chilena y tierra mexicana unidas por tu pañuelo. Cada uno escogió una canción, la que más lo representaba o representaba al Jorge. Esta es de la Emma, de la Tere, de la Carola, del Alex, del Keño, de la Claudia, del maestro, de Luis el Pelado, de Andoni, de Max. Esta es mía, caballero. Esta es de Cris. Presentamos a Maximiliano, el integrante más nuevo del grupo. Bueno, muy buenas tardes a todos. Creo que las personas también se conocen o quedan en nosotros a través de los recuerdos, de las historias que uno puede contar sobre ellos. Y justamente acá ellos lo han comentado mucho sobre él, entonces de alguna manera lo empiezo a conocer yo ahora. Entonces la canción que les voy a cantar, que se llama El Copihue, se trata sobre una leyenda de cómo nace esta flor, que es nuestra flor nacional, que son unas campanas rojas muy bonitas que cuelgan de una enredadera, se dan en la precordillera. Entonces, esta leyenda es muy bonita porque habla un poco de nuestros pueblos originarios, de los mapuches, y justamente recaen estos recuerdos también de las personas, estos recuerdos también que nos trae esta flor a nosotros como chilenos, y espero que les guste. Una flor con un triste latido, tiene un amor que aún se puede oír. Hablan sobre ella en Arauco, en la provincia de Cautín. Hablan sobre un joven que nunca se rindió. En la sangre halló consuelo, rayé, para encontrarse en Huenumapu con Maitú. Y habían luchado por su tierra libre, y el Copihue entonces entendió que este era un pueblo que nunca se comió. La primavera nos despidió en un beso, y su pasión aún se puede sentir. Suspiraba en un destino triste, y es que a su pueblo veían sufrir, pero este guerrero siempre combatió. En la copa de la Araucaria ella guardaba, y un grito de guerra se
ausente ya brotó. Llora la montaña, volver a los hijos de la tierra morir. Susurra el arroyo a la campana roja que cuelga amor y pena en sí. La, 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 dicen que ella esperó su regreso, pero esa mañana de un lamento se niño dejará de ella corría hacia el bosque, y es que en su vida él le entregó el cuerpo del río, el valiente guerrero descansó. Llora la montaña, volver a los hijos de la tierra morir. Susurra el arroyo a la campana roja que cuelgan amor y pena en sí. Llora la montaña, volver a los hijos de la tierra morir. Susurra el arroyo a la campana roja que cuelgan amor y pena en sí. La, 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 la. Latido me recuerda el pesar del mapuche, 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 me recuerda el pesar del mapuche. Tal como lo habíamos pensado, ¿verdad? Emotivo, pero de mucho cariño, de mucho recuerdo, y como se expresaba aquí, no somos los mismos. Y todo gracias a Jorgito y gracias a toda la oportunidad que nos dio de poder tener esto, porque esto es algo que él nos dejó. Muchas gracias por estar aquí.
más hay? Guachita, ¿qué más hay? Yo ya aparté los míos. Cantando se fue, cantando la